Welcome to Mobile Legends! 5 seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them! Beware of ambush! 俺の中には反発者の血が流れている。俺は自分のために剣を抜く。どんなことにも必ず終わりは訪れる。足を引っ張るなよ。君たちを助けに行く余裕はないからね。どんなことにも必ず終わりは訪れる。俺の中には反発者の血が流れている。父の名誉を取り戻したい。足を引っ張るなよ。君たちを助けに行く余裕はないからね。俺の中には反発者の血が流れている。暗闇よ滅びろ。イズリアの月を思い出す。あの銀の夢。俺の辞書に恐怖も屈服も存在しない。イズリアの月を思い出す。それとあの銀の弓も。足を引っ張るなよ。君たちを助けに行く余裕はないからね。俺は自分のために剣を抜く。俺の辞書に恐怖も屈服も存在しない。どんなことにも必ず終わりは訪れる。父の名誉を取り戻したい。
書に恐怖も屈服も存在しない。 Attack the turtle. 父の名誉を取り戻したい。暗闇を滅びろ。 Killing spree. Double kill. Initiate retreat. 俺の中には反発者の血が流れている。 Request backup. 俺は自分のために剣を抜く。 Your team destroyed a turret. イズリアの月を思い出す。 An ally has あ slain の the 銀の turret. 父の名誉を取り戻したい。 足を引っ張るなよ。君たちを助けに行く余裕はないからね。暗闇を滅びろ。どんなことにも終わりは訪れる。 An enemy has been slain. 足を引っ張るなよ。君たちを助けに行く余裕はないからね。 Your team destroyed a turret. Your team destroyed a 暗 turret. 闇を滅びろ。 An enemy has been slain. An ally has been slain. An ally has been slain. 俺の中には反発者の血が流れている。 俺の辞書に恐怖も屈服も存在しない。 どんなことにも必ず終わりは訪れる。 An ally has been slain. Launch attack. Request backup. 俺の中には反発者の血が流れている。 足を引っ張るなよ。 Initiate retreat. 君たちを助けに行く余裕はないからね。暗闇を Initiate 滅び retreat. ろ。俺は自分のために剣を抜く。 An enemy has been destroyed. Attack the Lord. イズリアの月を思い出す。それとあの銀の弓も。 俺は自分のために剣を抜く。 Your team destroyed a turret. Request backup. 暗闇を An 滅びろ。 ally has slain Lord. Launch attack. Launch attack. Initiate retreat. An enemy has been slain. どんなことにも必ず終わりは訪れる。 暗闇を滅びろ。俺の辞書に恐怖も屈服も存在しない。 Monster kill. 足を引っ張るなよ。君たちを助けに行く余裕はないからね。 Your team destroyed a turret. 俺の中には反発者の血が流れている。 Launch attack. 暗闇を You have slain an enemy. Your team destroyed a turret.
Killing spree. それとあの銀の